Leitung mun tuamtuam ah om Zomi nu le pa, u le nau a kuamah peuh dam maw ci-in ZNTV Kalsim thuthak tangkona live program pan ong muak kik ing. Kei ka min Liang Mary Nuam Boih hi. Tuni Dota kha March 24, 2024, Nipi ni nitak kong tangko ding kal khat sung thupiang thulu 15 kihel ding hi. Lia Lelen in winner ngah. Kawlgam bupi lasak siam kidemna Myanmar Star Season 1 ah kihel in lasak a va kidem Pi Dawta khuami naulak beh Zo Lia Lelen in Grand Final panin winner ong ngah zo ahih manin Zomi buppi in kilungdampih mahmah hi. Hih ci banga gualzawhna ong ngahna a hang pen ama hanciamna le Zomite mapankhopna thapiakna hang ahih manin sum le pai a kipan hih theih sunsun na ciat pan mah a pangkhawm Zomi khempeuh thupi in zahtak huai mahmah hi. Khuahun siat kawmkal ah Pasian in Zomite ong nusia het lo, Lelen tungtawnin i minam ong tawisang ahih manin i biak Pasian min i phat hi. Tutung Grand Final ah Yangon khuapi sunga om amah a thapia Zomi tampiten va uap thei uh a, Center Zomus makai pawlkhat le a pianna nu zong va kihel thei hi. Zomite kithutuak in ma i pankhopnak le kigualzo ahihna Lelen tung panin kician takin kimu thei hi. ZNTV panin a sawt loin amau nuta tawh lungdam koh holim khopna hun khat zong ong kibawl lai ding hi. ပျော်ပါတယ်။ ပျော်တယ်။ ပြီးရင် ရှေးဦးစွာတော့ ကိုကိုးကွယ်တဲ့ အဖယာဝေးကို ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်။ ဘုန်းကြီးပါစေ ယာဝေး။ ပြီးတော့ ညီမကို ဒီသီချင်းစပြိုင်တဲ့ကစပြီးတော့ စိတ်ဓာတ်ခွန်အားတွေပေးတဲ့ အဖေနဲ့အမေကို ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ညီမတို့ ဇိုမီလူမျိုးတွေကိုလည်း ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ရှင်။ ညီမက ဘာလဲဆိုတော့ ဆုတောင်းတယ်၊ ကျမ်းစာဖတ်တယ်၊ အမြဲတမ်း ကိုယ့်ဟာနဲ့ကိုယ် ယုံကြည်တယ်။ ဒါပေမဲ့ ဘယ်သူ့မှ ထုတ်မပြောဘူး။ ငါ အကောင်းဆုံးလုပ်မယ်။ နှစ်ယောက်တည်း ကျန်တဲ့အချိန်မှာတော့ အရမ်းရင်ခုန်တယ်။ ဒါပေမဲ့ ဘာက ကိုယ့်ကို လုံခြုံမှုရစေလဲဆိုတော့ အမျိုးတွေလာတယ်လေ။ အမျိုးတွေလာတော့ နာမည်က ညီမနာမည်ကြီးပဲ အကျယ်ဆုံးကြားနေရတယ်။ အဲ့တစ်ခုက စိတ်လုံခြုံမှုပေးနေပြီ။ ပေးနေပြီးသား။ အရမ်းရင်ခုန်တယ်။ ဒါပေမဲ့ ငါဖြစ်နိုင်လောက်တယ်၊ ဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတဲ့ ဘယ်လိုပြောမလဲ၊ အတွေးကတော့ရှိနေပါတော့။ နာမည်က အဲ့လောက်ကျယ်နေပြီလေ။ ဒါဆိုတော့ ဒါကိုယ့်ကိုလည်း မှန်းထားနေပြီ။ အဲ့ချိန်တော့ တကယ်ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်။ ဟုတ်ကဲ့ပါရှင်။ ဒီရတဲ့ဆုကြေးငွေကကျတော့ ညီမတို့က ယုံကြည်သူတွေဖြစ်တဲ့ခါကျတော့ပေါ့နော်၊ ဆယ်ဖို့တစ်ဖို့ဆိုတာရှိတယ်။ ဆယ်ဖို့တစ်ဖို့ကို အရင်ထည့်မယ်။ ပြီးတော့ ပိုတဲ့ငွေကိုကျတော့ ညီမတို့ ညီမရှေ့က interview တွေမှာ ဖြေခဲ့ဖူးတယ်ပေါ့နော်။ အဖေနဲ့အမေအတွက် အိမ်တစ်ခုဆောက်ပေးချင်တယ်။ ပြီးတော့ ကျန်တဲ့အနုပညာတွေက ရတဲ့ပိုက်ဆံတွေကိုကျတော့ ဒီတိုင်းလိုအပ်တဲ့နေရာမှာ ညီမထပ်ဖြည့်ပါမယ်ရှင်။ လဲလဲနင်းတာဝန်ကျေတယ် အဲ့ဒါပါပဲ။ ပြီးရင် အမျိုးတွေလည်း အကုန်လုံးတာဝန်ကျေပါတယ်။ ပရိသတ်တွေလည်း အကုန်လုံးတာဝန်ကျေပါတယ်ရှင်။ သူတို့ဖြစ်စေချင်တဲ့ဆုကို ယူလာနိုင်ခဲ့ပြီဆိုတော့ အဖေနဲ့အမေကို ဘာပြောချင်လဲ။ ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်။ သမီးဒီချိန်ထိ ဒီနေရာရောက်နိုင်တယ်ဆိုတာ အဖေအမေဆီကရတဲ့ စိတ်ဓာတ်ကြံ့ခိုင်မှုတွေပေါ့နော်။ ပြီးရင် စိတ်ကောင်းထားတတ်အောင် သင်ပေးတဲ့မိဘတွေကြောင့်ပါ။ ပျော်ပါတယ်။ ပျော်တယ်။ ပြီးရင် ရှေးဦးစွာတော့ ကိုကိုးကွယ်တဲ့ အဖယာဝေးကို ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်။ ဘုန်းကြီးပါစေ ယာဝေး။ ပြီးတော့ ညီမကို ဒီသီချင်းစပြိုင်တဲ့ကစပြီးတော့ စိတ်ဓာတ်ခွန်အားတွေပေးတဲ့ အဖေနဲ့အမေကို ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ညီမတို့ ဇိုမီလူမျိုးတွေကိုလည်း ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ရှင်။ Zoliate UN khawmpi va kah a beisa March 11 pan 12 ni-in New York City khuapi sunga om United Nations Headquarter UN zumpi a kibawl The 68th Session of the Commission on the Status of Women, CSW 68 khawmpi ah Zoliamte ZIUSA kipawlna tangin va kah thei uh hi. Tutung khawmpi kah teng ahih leh khatna Lia Cing Hawm Lian, Hawhawm, ZIUSA Board Member, nihna Lia Cing Muan Kim, former YD Director, thumna Lia Dim Sian Nuam, YD Director, lina Lia Cing Sawm Mang, ZIUSA Zolia 2022, ngana Lia Dim Nem, Ivy League student cih teng lungkimhuai takin va kah thei uh hi. Tutung khawmpi thubulphuh priority theme ahih leh Accelerating the Achievements of Gender Ryan's the empowerment of the women and girls by addressing poverty and strengthening state financing with a gender perspective cih hi-in thu manpha tampi va za va kum thei uh hi. Hih ci banga Zomi dinmun ong tawisang Zolia teng hangin i angtang mahmah hi. CDM Siyin in lampi khak lai. CNF tawh kipawl CDM Siyin thautawite in a beisa March ni 3, 2024 ni a kipan galvai paulapin Kalaymyo le Tedim lampi a khakna thu uh tangko uh a, tuni dong hong kik nai lo uh hi. A beisa in zong tawlpi khat sung khak uh a, Zogam a om mipite kicimawh mahmah ahih manin hih banga lampi ong khak ziauziau uh pen mipi in poi kisa mahmah hi. Kalaymyo ah kitawphuai. Tulaitak Kalaymyo ah guta lang mahmah hi. Mi nih le thum bang pha in thau le hiam a tawi zong om ta cih thu kiza hi. Damiah zong tam mahmah a, kipawlna min paulap a inn luh zong om ta hi. Zatui zang zong tam mahmah ta hi. Mi li le nga bang lamnawl ah zatui kisun uh a, kuamah awlmawh a nei lo zong om ta hi. Sihtheihna ginngaih, puakkham nam, explosive device, mine, bomb cihte upmawh lohna mun khawngah om tuak kawikawi ta ahih manin Kalaymyo khuasunga om Zomi a kuamah peuh vaksuk vaktohna ah a kidawm ciat dingin i kitheisak hi. Zomi flag bolhsak. A beisa March 21, 2024 ni a kipan Lamka le Mizoram kikawm tuahna kikal Guite Road NH 102B lampi tungtawn a pai mawtaw khempeuh tungah Zomi flag sticker kibelhsak ta hi. Zomi flag a zang lo peuhmah hih lampi kitawnsak lo ding ci uh hi. Hih bang thu ong pianna a hang pen nung deuh a a mi kithei lo thautawi pawlkhat in ITLF zum sung lut in van tampi susia ban ah Zomi dialkhai balkek gawp uh ahih manin khat le khat kizahtak tuak nading lunggulhna tawh a kivaihawm hi a, Zomi impose nopna le promote nopna hi lo a, kizahtak tuak in i hihna kitheih tuak ding lunggulhna ahi hi. Zomi Student Federation in UPSC ngen. Union Public Service Commission, UPSC Exam Center Lamka khuapi ah a om theih nading a Zomi Student Federation, Joint Student Body le LM Khaute MLA panlakna tawh UPSC ngahzawh nading High Court laipuak in a ngetna uh pen March 14 ni-in Delhi High Court ah hearing kinei ta a, May kha sungin khatvei nei kik lai ding uh hi. Tutung a ngetna sung uah Lamka, Kangpokpi le Ukhrul District te ah UPSC ong koih nading uh cihte kihel hi. Leitung thuthang tuamtuam, thupuak Pu Khawm Pau. Russia in Ukraine nasiatakin do kik. Russia te in vanlam tawh March 22, 2024 ni-in Ukraine gam nasiatakin do kik uh a, drone tawh nasiatakin bomb a khiat ban uah missile 150 tawh kap uh ahih manin mi thum si-in 15 liam ci-in Ukraine thuneite in gen uh hi. Hih Russia te kapna thautang 150 lak pan 90 val Iron Dome galvilten na bengkhia ci-in thuneiten gen beh uh hi. Hih Russia te kapna hangin mipi million khat val bangin mei ngah lo uh hi. South China Sea tungah China le Philippine te kiphin. Gamgi kituh denna mun khat ahi South China Sea tungah Philippine mipil ulian 34 a pua tembaw khat China gamgi cing galkapten March kha 22, 2024 ni-in na um gawp uh a, phazo lo uh hi ci-in Philippine thuneite in gen uh hi. China te genna ah gamgi ong kheng uh a, kihem un ci-in a warning kipia, kizak mawhbawl uh ahih manin a kidelh mang hi ci-in gen uh hi. Leitung thuthang tuamtuam, thupuak Pa Mung Zo nupa. UN Security Council te vaihawmna. A beisa March 22 ni-in Israel le Hamas te kikapna dinkhawl nading vai tawh kisai US te gelna draft solutions pen UN Security Council ah vote tawh thukhensatna kibawl in member 15 lak pan gam 11 te in thukimpih mah le Russia, China, Algeria te in thukimpih zo lo uh a, veto zangin nial uh hi. Guyana gam lai din in vote pia nuam lo uh hi. Sente palai Zhang Jun in a genna ah US te etna a mitlim lang uh pen manzo pha lo hi ci hi. Israel saltang mite suahtak nading ciang bek ngaihsutna le khualna tawh US te in draft solution bawl hi ci-in mawhsak uh hi. Bek tham loin hih draft solution sungah Hamas thongkiate ading genna bangmah om lo a, Gaza gam pan Israel galkapte ki-withdraw ding vai zong genkholhna bangmah kigelh lo hi ci uh hi. Somalia pirate 35 kiman. A beisa December 2023 hun lai pawl in Arabian Sea tuipi mal lamah Somalia migilo misuamhat sea pirate honkhat in Malta gam vanpuat teembawpi Maltese flag MV Ruen manin teembaw nasem mi 17te pi mangin zelcip uh hi. Hih mite lakah Kawlgam mi kua, Bulgaria gam mi sagih le Angola mi khat zong kihel uh ci hi. India gam Naval Commando te in Somalia migilote gamtatna en giaugiau uh a, Somalia gam tuipi gei ah a om laitak March 17, 2024 ni-in India gam Naval Commando te in galdona teembawpi destroyer INS Kolkata zangin hih migilote va khum uh a, Somalia migilo 35te va mankhia uh hi. Saltang mi 17te zong honkhia pah uh hi. Somalia migilo 35te India gam Naval Commando te in Mumbai teembaw khawlna mun hong tunpih ta uh a, March 23, 2024 ni-in India gam law enforcement te khut sungah ap uh hi. Amaute kungtung thu India gam upadi khat ahi Maritime Anti-Piracy Act 2022 tungtawnin kikhen dinga a thuak khop tek ding uh gawtna kipia ding ci uh hi. Kimtech Service pan thuzaksakna ngai ni. Hello, Kimtech Service panin a thakin a hong muak kik ung, kei ka min Kimte hi. Kei San hi ing. Kei Siam hi ing. Ko Kimtech Service panin a service a pia pen mi thum pha ung in a, tua khit ciang service ka piak uh zong pen personal income tax a kipan business income tax a tuamtuam, tua teng service a ka piak uh tampi tak om hi, tua teng gen toto nung. Personal income tax a pen W-2 bek ahi lo, stock, crypto, rental income ahi zong, tua khit ciang Facebook, YouTube income te, gambling income te a tuamtuam file hi ung. Business tax, income tax cih ciangin a, business neute, tua ciang mid-size business te ciang hihsak hi ung. Sushi franchisee te, helper, grocery store neite, restaurant neite, tua ciang contractor a tuamtuam, motor haul, Uber, Lyft driver, tua ciangin a DoorDash, Spark driver ci a kipanin a hih delivery a puak a tuamtuamte a, tua ciang truck driver te a zong, truck driver bang ei mi laka kitam semsem ta in a, truck golpi hawlte a kipan cargo van te cihte khawng, tua khit ciang farmer te, a khawite maw, farmer a khawite, tua ciangin a business tax a pen form tuamtuam om in a, Schedule C a kipan, tua ciang S corp, C corp, partnership, non-profit organization tax te zong file sak hi ung. Tax bek hi lo in a, tax file bek hi lo in a, business neite a dingin a, payroll tax, tua khit ciang sales tax file sak piaksak, business a kipan thak nuamte a dingin a document tuamtuamte zong vaihawmsak hi ung. A thupi mahmah khat a pen tax planning le advice a tuamtuam a kisam bangbang tax tawh kisai in a, vaihawmsak hi ung, advice pia thei hi ung. Tua ciangin a ei mite laka i lunggulh penpen ahi RIS pana laing tun ciang in a buaipih ding pen ko a tawp dong, vai siang dong pen buaipih hi ung. Small business nei a inn lei nuamte a ding zong a kisam document teng vaihawmsak hi ung. Ko pen Oklahoma, Tulsa khua ka om uh hangin a, US gambup a te file sak hi ung. A mun a hong pai thei lote a dingin a tax laite pen email pan ahi zong, phone text message pan ahi zong, Facebook Messenger te pan ahi zongin a kikhak thei hi. A contact information te pen hih a nuai a te tawh maw, a hun simin a hong contact thei hi uh teh, lungdam mahmah ei leh. Russia khuapi Crocus City Hall kikapna. Moscow khuapi Crocus City Hall mihing 6,200 kim tatna munah Russia gam music siam minthang Russia rock band Picnic a kicite in concert bawl dinga a kithawi laitakun migilo thautawi galkap puansilh mi pawlkhat lutin concert sem dinga pai mipite phial kap kawp uh a, a kap khit uh ciangin hih innpi halin inn tung kicim hi ci uh hi. Russia te health authorities in a gen danin tu ciang dong mi 93 si ta uh a, naupang thum zong kihel ci uh hi. A si zong kibehlap to zel dingin gen uh hi. Hih siatna tawh kisai ISIS te in komau khutma hi ci-in hong tangko khia uh a, amau khutma takpi mah hiam cih bel Russia lam in kancianna nei nai lo uh a, a kancian laitak investigation uh ahi hi. US thukhante in bel Afghanistan gam a kibusa Islamic State Khorasan ISIS te in March kha kipat cil hun lai pekin Moscow suk ding vai gelkhol khin zo hi ci uh hi. Daily Mail in a gen danin Russia law enforcement te in Moscow khuapi Crocus City Hall siatna tawh kisai ngongtat muanmawh mi 11 thusit dingin man khin ta uh ci hi. Hih siatna tawh kisai a makaipi mi lite min le puam Russia media lamah muh ding om kawikawi a, Tajikistan gam mi le sa hi ci-in news pawlkhat in gen uh hi. News pawlkhat in a gen danin hih ngongtat mi lite hong kipatkhiatna galphual lam cidam in tungkik khin ta hi a ci pawl zong om uh hi. Hih tuahsiatna tawh kisai Russia thuneite in kan theih kan mawh in a kan san laitak uh hi a, tu ciangciang muanmawh kimnam mi lite min le puam khatna Makhar Draso Nasiridov, kum 27, nihna Rivojidin Ismonov, kum 51, thumna Sokhinzon Safolzoda, kum 21, lina Rustam Nazarov, kum 29 te ci uh hi. India gam Lok Sabha kitelpi 2024. India gam kitel vai tawh kisai a thunei pen ahi Election Commission of India, ECI in hong tung ding April 19 pan June ni 1, 2024 sung leitung democracy gam lian pen India gam in vaihawmna innpi dawl nuainung Lok Sabha kitelna kinei ding hi ci-in hong tangko khia hi. India gam Lok Sabha MP seat 543 tel dingin gam mipi million 970 te in ni 44 sung vote khia ding uh hi. Vote khia thei ding mihing million 970 te lak panin numei vote khia thei ding million 471 om hi ci uh hi. Leitung bup mihing phazah pan tuat in India gam vote khia thei ding zah pen 10% kim khawng pha hi ci uh hi. India gam ah state 28 le Union Territory giat om a, vote khiat hun ding khen sagih in khen uh hi. State le UT te in amau hun khen zui in vote khia diamdiam ding uh hi. June ni 4, 2024 ni a kipan in vote sim kipan ding uh hi. Mizoram kumpi ZPM party panin Richard Vanlalhmangaih-a in vote kuang lui ding a, party dang panin vote kuang lui ding kitel nai lo hi. It le ngaih tengtenna Manipur mualtung gam panin Zosuante le sanggam Nagate hong kiholim in tutung peuhmah Zosuante lak panin gam le minam it khat in vote kuang hong lui ding i deihsak mahmah hi. Antony Blinken khualzin. The United States Secretary of State Antony Blinken in zandiakin Israel va pha a, Israel gam a phak ma-in Egypt kumpipa tawh va kimu masa uh hi. Israel le Hamas te in ceasefire a neih theih nadingin US le Egypt gamte in lungkia lo, thasial loin palaina sem uh hi. Blinken in Israel le Hamas te in ceasefire a neih theih nadingin themno cilik khat in awh ginggeng lai hi ci-in gen hi. ICCJ President thak in Putin vau. International Criminal Court of Justice, ICCJ President thak ahi Nawaf Salam in Russia kumpipa Putin in leitung upadi palsat in Ukraine gam ah mawhna war crime bawl ahih manin mawhna dan tawh kipeng thei lo ding hi ci hi. Japan Kyodo News Agency in dotna a bawlna a dawnkikna ah vantung phulakna pen zekai mahmah a, ahi zongin pelem ngei lo hi ci-in dawngkik a, a sawtna ciangin amah tawh a kituak a thuak khop ding gawtna ngah ding hi ci hi. 2023 kum in Putin in Ukraine gam ah leitung upadi palsat in mawhna war crime a bawl manin ICJ court in hingmat dingin thu pia hi. House of Representative vaihawmna innpi in lung kituak takin Russia kumpi in mawhna le khialhna a nei het lo Ukraine naupang melmawl bangmah thei lo teng a selsim a taimangpih uh deih loh lahna in mawhpaihna resolution US vaihawmna innpi in pass uh hi. MP 390 te in hih resolution thukimpih a vote khia uh hi. Mi kua in vote pia nuam lo uh hi. Hih resolution tawh kisai Congresswoman Warren a genna ah mawhna le khelhna nei het lo Ukraine naupang mialmawl bangmah thei nai lo teng lipkhapna, mulkimna le cikziatna nei het lo a Russia kumpi in a selsim a taimangpi uh pen adoption leitung upadi International Convention on Genocide palsatna hi ci-in mawhpaih hi. Russia kumpi in a mawhpua ding hi ci hi. Russia kumpi in Ukraine gam pana naupang a pikhiat a taimangpi adoption pen teng 2 pan teng 2060 kim pha dingin Ukraine kumpi le US official lamte in tuat uh hi. Putin in Ukraine khangthakte a ciman ding gelna hi ci-in ngawh uh hi. Leitung kimawlna thuthakte thupuakpu En Len Pau. Pasal tukpeng thuthakte. 2026 FIFA World Cup ading Asian qualifying match a beisa March 21, 2024 ni a kisuite South Korea le Thailand te nasiatakin kisui uh a, 1-1 tawh kisikim hi. Myanmar le Syria te nasiatakin kisui a, 1-1 tawh kisikim hi. China le Singapore te nasiatakin kisui uh a, 2-2 tawh kisikim hi. Japan le North Korea te nasiatakin kisui uh a, Japan in khat bem tawh zo uh hi. India le Afghanistan te nasiatakin kisui uh a, bembem tawh kisikim hi. Tutung India national team ah Zosuante sung pan L Chhangte le L Ralte te kihel uh hi. Numei tukpeng thuthakte. UEFA Women Champion League a beisa March 19, 2024 ni-in Women Champion League quarter final leg 1 of 2 suihnate Chelsea le Ajax te nasiatakin kisui a, Chelsea in thum bemin zo uh hi. Benfica le Lyon te nasiatakin kisui in Lyon ten nih bem tawh zo uh hi. March 20, 2024 ni-in Barcelona le Brann te nasiatakin kisui in Barcelona in 2-1 tawh zo hi. Häcken le Paris te nasiatakin kisui uh in Paris ten 2-1 tawh zo uh hi. FA Cup 2024 quarter final manta a beisa March 16 le 17 nite ah FA Cup quarter final hih a nuai a bangin kisui uh hi. Coventry le Wolves te nasiatakin kisui uh a, Coventry in 3-2 tawh zo hi. Man City le Newcastle te nasiatakin kisui uh a, Man City in nih bem tawh zo uh hi. March 17 ni-in Chelsea le Leicester City te nasiatakin kisui uh a, Chelsea in 4-2 tawh zo hi. Man United le Liverpool te nasiatakin kisui uh a, Man United ten 4-3 in zo uh hi. FA Cup 2024 semi final ong tung ding April 20 ni ciang Man City le Chelsea le Man United le Coventry te nasiatakin sui ding uh hi. International friendly suihnate a beisa March 21 ni-in Russia le Serbia te nasiatakin kisui uh a, Russia in li bem tawh zo hi. Russia ten Ukraine te tawh gal a kido zawh uh a masa pen tukpeng a kimawlna uh ahi hi. Portugal le Sweden te nasiatakin kisui uh a, Portugal in 5-2 tawh zo hi. Italy le Venezuela te nasiatakin kisui uh a, Italy ten 2-1 tawh zo hi. March 22 ni-in Nigeria le Ghana te nasiatakin kisui uh a, Nigeria in 2-1 tawh zo uh hi. Norway le Czech te nasiatakin kisui uh a, Czech ten 2-1 tawh zo hi. Romania le Northern Ireland te nasiatakin kisui uh a, 1-1 tawh kisikim hi. Netherlands le Scotland te nasiatakin kisui in Netherlands in li bem tawh zo uh hi. Albania le Chile te nasiatakin kisui uh a, Chile in thum bem tawh zo hi. Egypt le New Zealand te nasiatakin kisui uh a, Egypt ten khat bem tawh zo uh hi. Spain le Colombia te nasiatakin kisui uh a, Colombia in khat bem tawh zo hi. Argentina le El Salvador te nasiatakin kisui uh a, Argentina in thum bem tawh zo uh hi. Lungdam, tuni thutangkona hizah ong nei hi ning. ZNTV tha ong pia Zomi nu le pa u le nau a kuamah peuh tungah lungdam mahmah ing. I biak Pasian in leitung mun tuamtuam ah om Zomi khempeuh tungah bitna, daihna le lungnop tawldamna thupha hong ngahsak ciat ta hen. Kei Mary Nuam Boih hi ing.